Oke teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama kami Mata Kail 96. Untuk kesempatan kali ini kami memancing di belakang rumah bersama Mang Hendy di sana. Halo teman-teman, kembali lagi. Salam satu hobi. Salam satu hobi. Salam. Pak Jejet kia. Kenapa Mang baru mulai ini? Pak Jejet. Oh Pak Jejet, udah kita lanjut aja ntar. Guys. Oke, kita lanjut lagi. Korek bawa duluannya ya. Hah? Apaan tuh? Ini guys, pembersih kali. Oke, lanjut. Tes. Dengan kontennya yakin. Guys. Habis guys. Habis. Baru dapat 3 ya tadi, belum ke gambar tadi. Nih. Oke, lanjut lagi. Ayo, kita pengen buat ini, kan? Nggak ada pengeluaran sekarang. Tuh guys. Mana guys? Kecil ini. Kecil guys. Makin lah. Tes, yakin. Widih, kuning. Mantap guys, merah ini. Widih. Wih. Mantap teman-teman. Mana teman-teman? Salam satu hobi. Salam satu hobi. Salam yang udah subscribe, terima kasih. Yang belum subscribe, yang pendatang baru, silahkan terima kasih kalau udah pendatang baru. Lanjut lagi. Mantap, belakang rumah ya guys. Iya, cukup di belakang rumah saja kita mah ya. Sembari ini merebus. Nah, merebus kedelai ya, Om. Iya. Harus penuh kesabaran ternyata guys. Iya, harus sabaran sih emang. Yakin. Bis. Habis. Oke, lanjut lagi. Sabar, gengs.
Tos. Wih, Mantap, sadis. Uhuy. Mantap guys. Mantap guys. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kita tampung dulu, nanti kita rilis, tenang aja. Tampung dulu. Anak apa? Anak gurame. Tangannya Kelemerat. konglomerat. Wis. Santai, gengs. Salam-salam buat Mas Wan yang di Depok, Hayu Metot, Mang Abah Upuk, dan Yang lainnya yang tidak tersebut. yang tidak tersebut. Salam-salam satu hobi buat kalian semua yang hobinya mancing. Semoga sehat selalu. Alpha Fishing. Alpha Fishing. Salam-salam dari kami, dari Tangerang. Mantap guys. Ternyata ikan ini luar angkasa. Luar angkasa. Lanjut lagi. Tahu ada babonya guys. Set. Sabar, gengs. Habis. Habis semuanya. Oke. Mantap guys. Set. Wih. Mantap, men. Mantap. Wah. Ih, Mang Hendy. Mantap guys. Mana, Mang? Hmm? Ih, ikan Lumayan. kolomerat ya? Ikan kolomerat semua di sini mah. Oh, iya, ini mah. Oh, Lanjut. terus sikat. Iya. Ya, tes. Ayo. Tuh, gitu doang kan? Tuh. Nah, satu lagi. Wis, Apaan tuh? Wih, mantep, apaan itu, guys. gengs? Biasa ini pembersih sampah, Bersih sampah. badah juga. Bersih sampah di kali. Aduh. Jadi kita yang bersihin ya. Iya. Katanya matang guys, angkat ya. Matang, guys. Berapa menit kan matang? Guys, lepas
Wis gede. Gede. Iya. Tuh. Itu doang. Terus di sana. Di sini kan. Tes. Gagal mau dapat satu lagi. Set. Astagfirullah. Wis. Yang gondang. Yang gondang. Ini enggak ada ini. Woi, Oh, mocel lah. pas. Sudah enggak? Bilang padahal dalam. Tuh guys, aduh copot guys, habis. Nah, set. Itu mulut sih, ikannya gede-gede banget. Tuh. Bisa. Oh, agak tengah pelaknya ini. Ya iya. Oke teman-teman, dikarenakan hari mulai gelap tuh, jadi kita akhiri saja sampai sini. Insya Allah kita lanjut lain waktu. Terima kasih buat udah support channel Mang Hendy. Jadi gimana Mang kata-katanya? Oke. Oke, Dan terima kasih aja. terima kasih aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.